Ok, ragazzi. Comincia. Signore e signori, comincia l'esibizione. Ok? Pronti? Ah, ok, perfetto. I guanti sono le mani per i regolamentari. Perché si sentiva suonare il picchio? Ok, ai vostri angoli. Il caschetto è troppo su, eh? Sì, bisogna che sia appena sopra le ciglia, non a metà, capito? Va bene. Secondi.